Oh my god. Aduh, teman-teman. Udah malam nih. Mama mau tiduran di sini nih di kolam karet. Teman-teman ya. Aduh, wah enak banget ya teman-teman. Mama mau istirahat di sini Mama mau boboan dulu ya teman-teman ya. Aduh. Ada selang teman-teman, aku kerjain lagi teman-teman. Ini teman-teman, aku pencet ya. Oh my god. Aduh, kok kayaknya punggungku besar ini. Kenapa ini? Aduh, kok punggung mama besar sih? Aduh, gimana ini berdirinya? Aduh, kok punggung mama besar seperti ini nih? Aduh, jangan-jangan. Aduh. Tadi mama habis dipompa nih sama siapa ya? Pasti sama Jelin. Aduh teman-teman, kok punggung mama besar seperti ini sih? Lihat teman-teman. Aduh, besar banget punggung mama. Aduh, gimana nih caranya nih biar kempes nih? Ya udah deh, mama pencet aja ya teman-teman ya. 1, 2, 3. Teman-teman mama pencet ya. 1, 2, 3. Sabar sayang, sabar.